Dios, pa e mainta bendishoná aki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios, pa pa mi bida, Señor, o Dios. Aleluya. Danki, Tata, o Dios, pa mi bida, bida di mi kasá. Aleluya. Bida di nos yunan, Señor, o Dios. Aleluya. Gloria na Dios, Señor. Danki, o Dios, bida di nos, pa bida di nos nietonan. Bida di nos tur su ser kerinan, Señor, o Dios, den e mainta aki, Tata, o Dios. Bendishoná bo ta, Señor, o Dios, den e mainta aki ku nos ta bini huntu ku bo dilanti bo, huntu ku bo, Señor, o Dios, den un, den un akuerdo nos tur ta bini huntu den mainta aki, o Dios, guiá dor di bo Spiritu Santu, den bo presensia, Señor, o Dios. Laat mi stèl e stul. Den bo presensia, Señor, o Dios, pa bo Spiritu Santu ministrá e trabou di abo, o Dios, tuma lugá mas i mas den nos bida den e nòmber di Cristo Hesus. O Dios di gloria, Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, o Dios, ku ta bo boluntat, no ta boluntat di nuende. Danki, Señor, o Dios, p'e dia djawe, o Dios, tur kos ta den bo man. Danki Tata, o Dios, ku den mente ki Tata, o Dios, bendishoná bo ta, Señor, o Dios, Tata, ku nos ta buta abo dilanti tur kos, Señor, o Dios, Tata, pa bo posishoná bo mes den e dia djawe den nos bida. Gloria na Dios, Señor, o Dios, Tata, danki, Señor. Danki pa nos kas, danki pa ministerio Mi Ta Bendishoná Internashonal, Señor, o Dios. Danki, o Dios, pa nos tur ser rumannan ku ta huntu den un akuerdo den mainta aki, Señor, o Dios, e ocho di yuli 2025 djamar, Señor, o Dios, Tata, ta bo boluntat lo kontinuá. Danki pa sabiduria i konosementu, o Dios, den mainta aki, Tata, ku tur kos, o Dios, ta den bo man. Bendishoná bo ta, o Dios, kada un di nos den mente ki, o Dios, Tata. Danki, Señor, o Dios, ku abo lo bai nos dilanti, o Dios, Tata, i mustra nos, Tata, ku ta nos ta e porta, ku ta nos ta e porta, Señor, o Dios, pa bo evangelio por drenta dor di nos, ministrá den nos kas, ministrá den bida di nos yunan, nos nietonan, tur ku ta rònt di nos. Danki tambe, Tata, pa nos ruman Mila awor ki ku ta na Kòrsou, Tata, o Dios, ku ta na Kòrsou, ku ta den sintonia huntu ku nos, Tata, ku ta tremendo. Bendishoná Mila lo ta na Kòrsou awor ki, Señor, o Dios, Tata, tur ku ta rònt djo relanta meinti ki relanta, o Dios, Tata, bendishoná. Lelanta, o Dios, ku un spiritu, o Dios, un spiritu, o Dios, limpi anto puru, ku lo bai gui'é, Señor, o Dios, unda ke yega, o Dios, nan lo mira e Cristo ku ta biba den dje. Unda ke yega, o Dios, ken ke papia kuné lo risibí kosnan nobo. Tata, danki, o Dios, p'e hende ke ta hende ku bo ta formando, o Dios, i e gloria ku e lo bai karga. Den e nòmber di Cristo Hesus, mira bo tin un dia bendishonao i na Kòrsou. Yama tur hende bon dia, anto bisa nan, Dios bendishoná bo mila den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Danki, Tata, o Dios, tur nos rumannan den e mainta ki, Tata, o Dios, Tata, den e mainta ki huntu ku nos, Tata, ku ta bo boluntat, no ta boluntat di ñuende. Danki, Tata, o Dios, ku e sanger ka ser, ku e sanger ka ser deramá di ser e Kalvario den e mainta ki, Tata, ka bin direkshon, direkshon di nos kas, direkshon di nos kurpo, direkshon di bida di nos yunan, nos ser kerinan tur, Tata, ku nan tur a risibí sanashon den kada un doló, den kada un kos ku nan ta sinti. Danki, o Dios, den momentu ku e Jehová Rafa den nan bida. Danki, o Dios, den mainta ku e Jehová Shalom den nan bida. Danki, o Dios, den mainta ki Tata ku ta bo boluntat, no ta boluntat ñuende. Bendishoná ta kada un kalanta den mainta ki Tata ka grita na bo, Tata. O Dios, úniko kaminda ku nan ku bin Bendishoná ta kada un Dios ka la kasi den e mente ki ta ta abo prioridat di nan bida. Bendishoná kada un ka kada un den e mente ki ku sa ku a rekonosé, o Dios, ke dia ta di bo, ka rekonosé, o Dios, ke palabra ta di bo, ka rekonosé, o Dios, tur lokual ku sosodé awe ta di bo. Danki, Tata, ku nan kada un ku sa, Señor, den mente, kada un di nos ku sa den mente ki Tata ta Ta importante pa kuminsá e dia, o Dios, i yama Dios danki i duna Dios tur honor i gloria, pasobra ta Dios di laga ta lus den bo bida den momento aki. Ta Dios di laga ta lus i mustra bo e kaminda ku bo kana, pa bo ta un lus den direkshon, o Dios, tur kaminda ku bo ta kana, tur kaminda ku bo yega, o Dios, lo bo ta un bendishon pa kada un. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, den momento aki, Tata, nos yama bo danki. Danki pa kada un ruman ku ta huntu ku nos. Danki, o Dios, pa bida di pa bida di na Naina Naina Lenderborg ku ta huntu ku nos den mente aki. Danki, o Dios, pa Mila Pers ku ta huntu ku nos den mente aki. Danki pa bida di Randolph Sancho ku ta huntu ku nos den mente aki. Danki, o Dios, pa Kenneth Mackay ku ta huntu ku nos den mente aki. Danki, o Dios, pa Zenaida Algilo ku ta huntu ku nos den mente aki. Danki, o Dios, pa Remy van Arnold ku ta huntu ku nos den mente aki. Danki, o Dios, pa Mimi Mirna Brown ku ta huntu ku nos den mente aki. Den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria, Cristo, nos ta grita na bo den mente aki, Tata, bo boluntat kontinuá den kada un situashon, o Dios, den kada un kos, kada un, kada un momento, o Dios, den e dia djawe. Kada un kos ku ta di, ku no ta di bo, o Dios, hasi nan di bo. Kada un kaminda ku nos yega ku no ta perfekto, sea perfekto. Kada un palabra ku nos papia ku no ta korekto, sea korekto. Tata, yuda nos. Yuda nos, o Dios, pa nos por kore un kareda, bon kareda. Yuda nos, o Dios, pa den e mainta awe, o Dios, nos tur, o Dios, nos trabou ta bendishoná. Nos bida ta bendishoná, nos kas ta bendishoná, nos yunan ta bendishoná, nos ser kerinan ta bendishoná, nos trabou ta bendishoná, nos kaminata henter dia awe ta bendishoná. Tur kos ku nos hasi ta den bo boluntat, Señor, o Dios, den e nòmber Den e nòmber riba tur nòmber ku ta e nòmber di Hesus nos ta nos ta grita na dje mente kita pa pas i armonia den kada un kas, den kada un relashon, den kada un matrimonio, den kada un situ den kada un momento Señor oh Dios, kada un palabra ku a ser papiá, kada un pensamentu ku a bini Señor den kada matrimonio, den kada un kas den e nòmber di Cristo Hesus den e mente ki Señor oh Dios nan ta ser derá nan tin ku bai di kaminda nan a bin Tata, den un mente ki Tata nos a deklará pas, nos ta deklará kompromentu, nos ta deklará harmonia di abo, nos ta deklará Yehova Shalom, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, Reina Petrochi, bo tambe ta bendishoná den mente ki Tata esta bon. Gloria na Dios, Señor, o Dios, den mente ki Tata bo boluntat, un ta boluntat di ñenda, o Dios di gloria, tanki pa nos yunan. Nos nietonan ku lo kana den dia djawe den prosperidat i éksito. Danki, o Dios Tata, kiko ku nos hasi, o Dios, ta bo boluntat. Kiko ku nos mishi kuné, o Dios, ta di abo. Den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios, laga nos kurpa kompletu, laga nos komprendé kurpa kompletu ta e tèmpel, e tèmpel di bo Spiritu Santu. Laga nos komprendé, o Dios, den e mainta ki Tata, o Dios, tur kos ku sosodé ta di bo den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria. Bendishoná bo ta, Tata den mi hinte ki ta ku algun di bo a sosodé. Bendishoná bo ta, o Dios di gloria, ta bo palabra ku ta palabra di nuende. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, ministrá, o Dios. Sigui bo ministrá na bo pueblo. Sigui bo ministrá, o Dios, kaminda e no por a komprendé. Sigui bo ministrá, o Dios, kaminda mandi e no por a yega. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios di gloria, bendishoná. Bendishoná nos tur ta, o Dios, den mi henter ki trata ku ta bo palabra, ku ta palabra di ñuen, den nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria. O Tata, danki, Señor, o Dios. Danki, Tata, o Dios. Danki, o Dios, ku tabata ministrá ku ta ñu hende. Danki, o Dios, ku den mi henter ki trata bo a mustra nos, o Dios, kon importante ta pa kuminsá ku bo. Bo a mustra nos, o Dios, kon importante ta, o Dios, ku tabata Dios imposibel ku ta hasi posibel. Den e nòmber di Yeshua Mashiach, o Dios, sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, o Dios, kaminda nos no komprendé, kaminda nos ta sa di nada, o Dios, mustra nos awe, mustra nos awe ku ta bo palabra, mustra nos awe ku ta bo ta Dios Todopoderoso, mustra nos awe, o Dios, ta serka bo nos tin ku bin den e mainta ki Tata, den e mainta ki Tata, o Dios di gloria, laga nos sa, laga nos sa i komprendé, Tata, ku ta bo ta Dios Todopoderoso, Tata, den e mainta ki Tata, nos ta bini huntu, den e nòmber di Cristo Hesus, ku ta e outor I e finalisadó, Dios te di nos fe. Nos ta lanta den e, nos ta lanta i pa establesé, o Dios, nos derechonan i dominio den e region ku nos ta i e teritorio ku nos ta biba den dje lo ta marká komo domein di, domein di bo evangelio. I kada kaminda ku nos yega, o Dios, e evangelionan ta mira. Tata, nos ta di. Den e mente ki ta nos ta bin den un akuerdo ku e buki di Daniel, kapítulo nuebe, versíkulo kuater, ku bo ta e úniko Dios grandi, poderoso i ku ta warda nos, warda su aliansa i su miserikòrdia na tur esnan ku bo ta stima, na tur esnan ku ta warda bo mandamentunan i bo statutonan. Tata. Ta meskos tambe bo ta bisa den e buki di Lamentashonnan 3, kapítulo 3, versíkulo 22 ku 23, ku tur meinta bo miserikòrdia i bo kompashonnan ta nobo nobo den nos bida. Tata, laga bo grasia i bo miserikòrdia prevalesé riba nos bida i riba bida di nos yunan, nos ser kerinan tur den e meinta aki, den e nòmber di Yeshua Mashiach, Dios di gloria. Tata, nos ta deklará den e mainta aki ku nos ku nos tin pasenshi i ta liber pa nos orashonnan por subi yega den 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 e supernatural i no lo keda mará na tera pasobra Bo a bisa, o Dios, tur lokual ku ser mará na tera lo ser mará den shelu, o Dios di gloria. Tata, danki, o Dios. Danki, o Dios, ku Bo palabra. Danki, o Dios, ku ta Abo, ku ta Abo ta Dios Todopoderoso. Danki, o Dios, tur lokual ku Abo kuminsá, o Dios, nada no por keda na mitar. Den e nòmber di Cristo Hesus, o Dios di gloria, bendishoná Bo ta, Tata. Bendishoná Bo ta, Tata, den mainta ki, Tata, ku ta Bo boluntat nos ta kumpli kuné. Ku ta Bo boluntat, o Dios, Tata, nos ta, nos ta riba dje den nòmber di Cristo Hesus, o Dios. Bendishoná, o Dios, Tata, nos ta, Señor, ta para skibí den e buki di. Salmo 119 diesun ku nos lo skonde bo palabra den nos kurason, pa nunka nos lo por peka kontra bo, den e nòmber di Kristu Hesus, o Dios di gloria. Bendishoná nos ta, o Dios, den mainta ki Tata nos, nos yunan, nos nietunan, tur nos ser kerínan, Señor, o Dios, den e mainta ki, den nòmber di Kristu Hesus. Aleluya! Sigui bo ministrá. Sigui bo ministrá, o Dios di nos bida, o Dios, kaminda manden nun por yega, awe bo ta yega einan. Awe bo ta yega einan, Señor, o Dios, pa nos por sa ku nos ta sirbi un Dios bibu, un Dios, un Dios tremendo, un Dios grandi, e Dios di Abraham, Isaac i Jacob, te nos ta sirbi. Den e nòmber di Cristo Jesus, o Dios, bendishoná nos mas i mas. Bendishonamos, o Dios, Tata. Tata, awe nos ta bin papia, o Dios, papia den e outoridat i den e poder di bo Yu stimá. O Tata, manera bo a bisa den Juan 3:16, ku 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 bo stima nos asina tantu, i ken tur nos tur ku a kere den dje, u no bo bai pèrdí, pero lo tin bida eterno. Lo ta den nòmber di Cristo Jesus, o Dios di gloria. Bendi.